Dr. George Hejru mengabdikan hidupnya melayani sebagai misionari kesehatan di Seoul, Korea Selatan. Dia dan keluarga tiba di Sunan pada 1929, dan kemudian pindah ke Seoul, di mana dia menjadi presiden Hospital Adventist Sunan, yang bermula dengan kemudahan 8 katil. Tetapi dana terkumpul dari setiap gereja, persembahan sabat ke-13, dan peruntukan dari General Conference membolehkan pada 1935, pembinaan hospital dengan 138 katil, kini berada di Seoul, yang kemudiannya dikenali sebagai Hospital Adventist Seoul, dengan lebih dari 470 katil. Usaha tanpa jemu Dr. Ru menarik perhatian Presiden Ri, yang mengambilnya sebagai dokter pribadi. Tetapi pada 1950, operasi hospital dihentikan akibat Perang Korea, dan Dr. Ru dikirim ke selatan untuk merawat para pelarian dan membuka hospital baru. Tergerak oleh penambahan anak-anak yatim, dia beserta istri membuka rumah anak yatim. Pada 1954, Presiden Ri menganugerahkan Dr. Ru Medal Republik Korea, anugerah tertinggi orang awam atas pelayanannya kepada negara. Ajaibnya, Hospital Adventist Seoul tetap berdiri di akhir perang tersebut, meskipun banyak bangunan dimusnahkan. Di kemudian hari, Dr. Ru mengetahui bahwa seorang pegawai tinggi Korea Utara, yang pernah menjadi pesakitnya, mengarahkan tenteranya untuk tidak mengapa-apakan hospital semasa serangan. Semua ini terjadi dengan campur tangan Tuhan, pengorbanan oleh keluarga misionari, dan persembahan bagi misionari. Persembahan penting bagi dunia dan misi tempatan, karena menyokong berbagai inisiatif yang dana perpuluhan tidak biayai. Contohnya, perpuluhan tidak dapat digunakan untuk pembinaan hospital. Tetapi ke proyek manakah harus kita kirim persembahan kita? Digerakkan oleh simpati bagi beberapa misionari atau karena promosi baik, ada orang memutuskan untuk mengirim persembahan mereka bagi proyek tertentu. Pada masa sama, semua ladang lain atau gereja tempatan kekal tidak didukung. Yang lain melaburkan semua persembahan bagi gereja tempatan sebab mereka di sana, dan dalam kes ini, ladang-ladang asing dibiarkan kelaparan. Ada pula mengarahkan persembahan mereka bagi proyek misionari yang sangat dipromosikan, sementara proyek yang tidak dipromosi atas alasan keselamatan, tidak menerima dukungan. Dalam Kisah 1 ayat 8, perintah misionari Yesus menekankan kepentingan yang sama bagi misi tempatan, wilayah dan misi antara bangsa. Oleh itu, kita perlu menyokong semua segmen dengan saksama. General Conference memperkenalkan pelan persembahan terpadu pada 2002. Pelan ini mencadangkan para anggota memberi persembahan tidak ditentukan untuk mengatasi pembahagian persembahan tidak seimbang. Bila ini berlaku, 50 hingga 60% dari semua persembahan yang tidak ditentukan diberi pada bila-bila masa atau cara akan menyokong misi gereja tempatan. Bagi 40 hingga 50% akan menyokong semua usaha misi gereja, wilayah, dan antara bangsa yang lain. Dengan tetap memberi persembahan tidak ditentukan, di wilayah di mana pelan persembahan terpadu diamalkan, kamu menyumbang secara serentak ke semua segmen misionari dan proyek gereja Adventist di seluruh dunia. Namun, sebagai tambahan kepada pemberian tetap dan sistematik persembahan tidak ditentukan, kamu akan terdorong untuk memberi lebih banyak kepada misi luar. Layari adventistmission.org dan donat. Sementara memilih bagaimana mengagihkan persembahan kita, semoga kita meletakkan keinginan kita terakhir dan Tuhan pertama.